Bonjour, hi. Manny ici encore avec Lavage du BAM. Manny here, Lavage du BAM. Aujourd'hui, on a quelques petits projets à faire à cette maison. On a nettoyage de tout l'aluminium. Today we have a cleaning just of the aluminum everywhere that you see exterior of the gutters. Mais on a aussi tout ça, bordure de piscine. On a déjà traité le béton. Alors vous voyez, c'est tout mouillé. Nos produits travaillent à décomposer la croissance organique. So we've already pre-treated the concrete and we'll be starting soon with that surface cleaner. On va bientôt continuer commencer à nettoyer avec le nettoyeur de surface. So we're just gonna go start the pressure washer. It's a long walk. D'habitude, on stationne dans la rue. Mais aujourd'hui, comme vous voyez, la rue est très loin. On est à peu près 200 pieds de la rue. We're about 200 feet from the street. And we don't usually like to park in the customer's driveway. Never know, sometimes you have a leak. Comme on a dit, on ne stationne pas dans le parking parce que des fois ça peut couler. Puis là, on fait une job puis on nettoie aussi l'asphalte. Alors, très belle maison à Blainville. Alors, let's go. On va partir le pressure washer. We're just gonna turn on the pressure washer and get going. It's gonna get loud. Whoa. Je dois changer la courroie. I have to change the belt on this thing. Bon, on a aussi le cabanon à faire, tout le vinyle, all the vinyl to do on the shed over there. Beautiful day, sun is out, le soleil est full. Hier, on avait de la pluie. On est fin avril. Alors, let's go. Poser ça ici. There we go. We're good? Yeah, looking good.
De retour, we're back. Là, on va vous montrer qu'est-ce qui est arrivé. We'll show you what to do. This is for demonstration purposes only. I don't play around. Ce que je fais, c'est juste pour des fins de démonstration. Je ne fais pas ça. D'habitude, je n'aime pas jouer. Alors, regardez ici. Ben, c'est sale. Ici, on l'a passé. Mais là, il faut revenir au coin avec la petite buse parce que le l'affaire là, le surface cleaner, la nettoyeur de surface ne peut pas aller vraiment au coin. Mais regardez ça. Super clean. Puis le gros zéro, ben c'est zéro. So, as you can see, the big zero is still a zero. We need to take care of that, but everything looks nice. Hey, look, getting some color. On a du soleil aujourd'hui, on va voir un peu de couleur. Alors, on a commencé ça, puis on doit faire ici tout le tour, tout le béton. Et après ça, on va attaquer tout le blanc. So we're going to do all this. Then we're going to attack all the aluminum, get that done. Where can you reach us? Hold on. Voila. Facebook, Google, Instagram, and lavagedoubam.com. Bonne journée et on continue notre travail. Very nice day. Look at that. N'oubliez pas de cliquer like, sign up, suivez-nous sur YouTube, Facebook, Instagram. Thank you. Merci. Bonne journée.